Miarahaba anareo jiaby izay mizaha ito vidéo ty. Eto moa zany tegnako ndeha hiresaka mahakasiky leha vidéo niparitaka Belomoaligny igny mahakasiky ny filazagna fa hoe nagnala bato ny tegnako, nagnano hosoko vato ny tegnako tamin'ny fifidianana teto Andapa. De eto moa zaho magnambara aminareo, eto moa zaho hitondra zay fagnazavagna marigny mahakasiky igny zavatra niseho igny. Misy ny fagnamboarana kara-pifidianana, tegna misy. Satria misy le olo mbola tsy nahavita kara-pifidianana, misy tanora mbola voisôtro mbo ampitaogno, dia niresaky andraikitra zegny tamin'ny quartier misy zaho tato. De nidesiky tagny zare, nandeha nitondra karitranjare de vita liste tamy fokontany tagny de nandalo CENI. Tamy CENI zany vita leha kara-pifidianana de naterigny amy fokontany. De niantso amizay zany zareo tamy fokontany avy takagny hoe ato ny karatra e, kara-pifidianana. De tongavanare malaka le karatranare. De niaraka zahay nizotra miaraka amiregny namagna le raiky nagnanaovagna karatra regny de tagny. De samby nalaka anazy. Fô misy kosa tsy tonga tagny ny sasany satria tsy teo tamy fotoagna io de niresako andraikitra zany fitondrasana azy, fitosana aninjare. Satria fantako aby zare regny amy quartier-ny misy zahay eto de zahaky naparitaka taminjare. Ka ny sisa tavela zay tsy voaparitaka zany de nieritreretiko zay handeha haterigny tany amy président fokontany tamin'ny andron'ny fifidianana igny, da hanatitry azy tagny za de nagnantso azy za mbô izy toy za amy bureau fifidianana ty, ateriko agny le karatra reto za sao de mbola tonga hagny le ologno hifidy niany ke ateriky aminao agny e, ia atero atô izy. De zaho tagny amizay zany de eo amy lavarangana amin'ny bureau fifidianana ake za mitazogny le karatra. De kanzo mahatonga zany le candidat raiky Befitoto Angelin, de tonga de avy izy ny somary niresiny ankeriny zay karatra taminahy igny niraveny. De fa izy fô kineny nataony teo, izy hitantsika amin'ny vidéo igny ny rafitra natany. De tonga de fa ankeriny tsisy fagnontaniana izy fa tonga de nalaka. De zaho moa zany tsy de zatra mivatravatra, za koa moa tsy tia mifamaly amin'ny olo indrindrandrindra fô agnatria ny olo marobe magnan'io sary mandeha, za zany tsy afaka nagnan'io. De hitantsika moa zany vidéo igny milaza fô karatra mandeha amin'ny efapolo izy, tsy marigny zany tompoko, tsy efapolo zany, raha maro indrindra fôlo na za mieritreritry za valo akeo izy niraisiny, tonga de niraisiny jiaby miaraka amy kara-panondro anahy. De niraisiny agny izy hitantsika amin'ny vidéo igny. De zay no nanaovany azy de tsisy azoko natao moa za zany nangigny. Fô nangigny zaho, niaritry, lomoaly, niany. De teo zany mbola lasa aloha edy koragnako, teo zany afaka fotoagna fohy tafarany le raha nataony tamy vidéo teo, tonga le président fokontany. Tonga le président fokontany, nagnazava zany izy, nagnazava izy araky ny fahitany azy. Reo karatra reo izy de karatra regny tegna namboarigny tagny taminay tagny hoy izy ary karatra ara-dalàgna, tsisy karitry fôsiky izy reo, tsisy hosoko izy reo fa tegna karatra ara-dalàgna. Ka tegna andeha hagnatitry izy aminahy tô no tegna diany. Fô nahagaga za zany niseho any zavatra zao. De io olo amizay zany olo jiaby nahita le fagnazavana président fokontany fa zany moa zio le olo jiaby niatriky taroa. De izy koa moa mbô takeo, na izy koa zany ohatrany mbô nagnamarigny leha fagnazavany président fokontany fô tsisy zavatra hosokosoko zavatra io fô tegna andeha hagnatitry karatra io, aminazy no diako zany. De vita amin'ny de na izy avy teo koa zany nivôlagna fô mba tsy magnino eky igny fô fô za bôka zah le izy avoaka amy vidéo amin'ny Facebook zah mampiasa aloha za sao de miboaka amy Facebook hoy zanazy matahotra izy fô izy tsy avoakako amy Facebook agny izy fa fanazava aminahy le fagnazavany président fokontany teo sy anare jiaby teo igny izy defa tsisy igny defa vita ino izy, defa milamigny zany saigninay, milamigny fa tsy nieritreritry mbola hisy raha. Kanzo zany mbola andron'igny fogna niboaka zany le vidéo hitantsika regny, miela raha zao tontolo zao, tegna mafy loatra zany baraka nahazo voatery za nagnano zao fagnazavana aminare zay, ka ohatrohatra zay zany no tegna fiatraikany zava-misy ho an'le tsy mahafantatra. De ohatry zay zany tegna zavatra misy teo nampalahelo satria zany tegnako tsy zatra magnano raha mivilivily, tegnako tsy mahay mangala bato,
ny tegnako tsy tia raha mahosokosoko. Na angala bato zany tsy haiko, manakory fomba angalana bato zany zaho tsy mahay zany. Na zaho aza tegnako aza tsy mahafantatra hoe ikaratry nga tsy manjary tazonina akeo amin'ny tany misy bureau de vote ake miandry ny tompony na haterigna amin'ny président nangalana azy, za zany tsy mahafantatra zany. Fô nanjary nivoahan'igny zavatry igny za de mampalahelo e, tena mampalahelo satria misy mety fangalana baraka zany le raha ke tsara tsika jiaby zany lasa tongotra mihono amin'ny zavatra nandalo amin'igny video igny, zay zany zavatra tegna marina ke faranako ny resaka. Faranako ny resaka de misaotra anareo jiaby nitandregny, magnano samy tsara, veloma samy tsara aminareo, dia misaotra tompoko, misaotra betsaka.